orang yang hebat dalam tulis-menulis. Nabi pertama yang menggunakan tulisan menulis itu adalah Nabi Idris. Dan orang yang paling hebat ketika berzikir. Makanya dia mengatakan, "Wala zikrullahu akbar." Botting pari nasideppe benena, nanikmati ko massikkiri sibawa ko sideppe bainena. Aga naseng, lebbi yase inyamenna ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nengko sideppe ta baine. Engka ga botting paru makkoro. Itulah Nabi Idris. Makanya dia dekat dengan Allah. Sirnya terbuka ketika dia menyebut nama Allah. Maka zikir Allah, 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 itu disebut zikirnya Nabi Idris. Makanya disebut wala zikru Allah akbar. Makanya disebut wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Naik lagi ke atas, siruntu Nabi Harun. Siapa Nabi Harun? Dia adalah juru bicaranya Nabi Musa. Dia adalah orang hebat dalam dakwah. Di situ juga Nabi belajar. Kemudian ketemu Nabi Musa, andalanna Nabi, nasaba dia bisa bicara langsung dengan Allah. Lobi to the point, itu Nabi Musa hebat. Tapi ketika naik ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, ahli filsafat. Jadi Nabitta itu profesor di bidang filsafat, kesehatan, kemudian manajemen ekonomi, semua dia kuasai. Maka itulah yang dia pakai kembangkan Madinah. Coba. Jadi, itu hebatnya Rasulullah. Artinya apa? Ini hikmah. Setiap orang yang kita tempati silaturahmi, mestinna minta nasihat. Itulah tradisi ulama, walaupun ilmunya tinggi, narekko siruntu tau panrita, pasti makkeda tabe, talenga barakka, millauka pole ko idi. Apapun amalan, walaupun satu, itulah yang dilakukan Rasulullah bersilaturahmi dengan para nabi-nabi. Walaupun nabi itu adalah orang hebat, tapi dia butuh energi dari para nabi-nabi yang lain dengan energi silaturahmi. Makanya mestinya, ya, ko engka tau, oh, ini orang, bisa kita dokter, bisa minta apa yang harus ini, silakan minta. Saya itu ketemu insinyur, minta pendapatnya insinyur. Sehingga banyak hal-hal di bangunan itu saya bisa tahu karena sering ketemu dengan insinyur. Iya, saya ketemu dengan ini, minta apa ini? Saya sering begitu. Tata cara, oh begini caranya, oh begini. Sampai arsitek itu kadang saya tanya ini, kamu lihat, bisa tahu. Sampai bisa memeriksa kekuatan bangunan itu hanya karena bertanya, bukan sekolah. Iya. Saya bisa tahu campuran semen yang ada di tembok itu dalam waktu hanya 5 menit. Itu ilmunya insinyur, tapi saya bisa dapat karena dikasih tahu rahasianya. Saya bilang, itu pentingnya meminta nasihat. Iya. Jadi, ko loki ke pesantren talaui, ke tau panrita, loki siruntu aja talo mama jama, tabe doata. Mala barakka, mala barakka, mappoto, de gaga gunana itu. Mappoto minasa barakka. Mestinya minta, yang dimaksud berkah itu adalah amalan. Yasengnge barakka, amalan, tania ilmu, bukan amalan, amaliyah. Makanya, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Jadi, kalau mau dapat barakah, minta amalan, minta wirid. Aga wedding mubaca. Oh, amalkan ini. Itulah berkah yang sesungguhnya, bukan foto. Foto itu hanya kenang-kenangan. Yang paling utama adalah amaliyah. Ah, iya, no. Amala tasappa. Siapapun itu, pasti. Saya itu sering dapat ilmu itu. Oh, ternyata ini yang dipakai gurutta. Mega muridna gurutta yo siruntu. Bahkan ada yang di Toli-Toli, ada yang di Kendari. Itu kadang saya merinding, Pak. Engka muridna gurutta podanna, gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Kede, Ustaz. Wettunna nautusuka gurutta lao mappagguru, degaga wisseng. Podangngi gurutta, kada aga je Puang loka mappagguru namu iya teggenna topa, aga nasa gurutta, jokkano nak, tennei ko mappagguru, iya mappagguru. Jokkano. Lettu ka naseng okko ustaz, iya ko baca iyaro kitta e ku yolona nana e na pusaka, dessa kadaga je maknana iye. Lau tutu iyaro bo e na parewa kalau ke kantoro e tudang. Di saat saya duduk di situ, saya dengarkan suaranya gurutta. Eh, ya, ko maknana iya na. Pura iyaro rewa sita lanjutkan mappagguru. Ada yang di Kendari itu akan napodang, Pak Ustaz, ketika tengah malam saya bangun sholat sunnah dua rakaat, engkai gurutta tudang, nasuro ka lampai kitta e nappa ubaca, najelloka nggak makkeda gangka na iya tu mappagguru matu ko subuh. Itu setiap malam dia datang, beliau wafat pun itu masih datang. Itulah wali-wali Allah. Sekarang juga kita bisa, Pak Bu. Cuma lah sekarang lebih modern, dulu tidak pakai modern. Dulu para wali itu bisa berkomunikasi langsung dengan murid-muridnya yang dia kirim. Karena kalbunya terkoneksi, signalnya ada. Yang sekarang kita tidak bisa karena kalbu tidak dipakai, tapi HP video call kan bisa. Ya kan? Ya, ko video call itu kan sampai di situ suaranya, gambarnya, padahal tidak ada kabel. Kenapa bisa ada suara, ada gambar? Bisa, padahal ini layar besi, tidak ada apa-apanya. Kenapa bisa terkoneksi? Itu juga yang dipakai para ulama. Tapi dia tidak pakai alat, dia pakai kalbunya dengan mata batinnya, sehingga bisa koneksi. Ya, ku iya tu naruntuk teh rahasianya itu luar biasa, Pak. Itu banyak, tapi itu bukan ranahnya kita bahas yang begitu-begitu. Kemudian, Nabi ketika ketemu dengan Nabi Ibrahim yang bersandar di Baitul Ma'mur itu, karena Ka'bah itu kan ada dua, Pak. Ada di dunia dan ada di langit, tempatnya para malaikat itu tawaf. Ketika dijatuhkan jarum dari Baitul Ma'mur itu, maka akan sampai ke atap Baitullah. Tapi malaikat Jibril tidak, dia dulu matteru menre. Cuma sampai ke langit ketujuh. Nabi yang ketemu dengan Allah. Nanti versinya Ahlus Sunnah wal Jamaah itu beda. Makkeda menre'i Nabitta okko langit ketujuh, kemudian naik ke Sidratil Muntaha. Di atasnya itu ada alam namanya alam mustawa. Di situlah Nabi bertemu dengan Allah. Tapi Nabi tidak mengatakan di situlah Allah duduk. Aga maknana, Pak Bu? Pada ko makkedaki, saya naik ke gedung Darmawan, naik ke lantai dua, kemudian naik ke loteng, baru naik ke atap. Di atap aku melihat bulan. Di situlah aku melihat bulan. Apakah bulan ada di atap? Tidak, itu masih jauh. Tapi di situ tempat baru bisa melihat bulan. Begitu juga Nabi Muhammad ketika di alam mustawa, di situ dia melihat Allah. Bukan berarti Allah ada di situ, tapi di situ tempat untuk melihatnya. Itu penjelasan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau yang dari Salafi itu mengatakan Allah itu bertempat di situ di Arasy, duduk di situ. Kalau sepertiga malam turun ke bumi, berarti Arasy kosong. Jadi kalau dikatakan turun ke bumi, berarti Allah tidak pernah di langit. Kenapa? Karena malam akan berjalan terus. Malam di Jakarta, sudah itu malam di Makassar, sudah itu malam lagi, tengah malam lagi di Papua. Jadi Allah itu cuma di langit, di bawah terus, tidak pernah naik. Kalau dikatakan Allah yang turun, makanya itu logika yang rancu. Ketika mengatakan bahwa Allah turun di sepertiga malam, bukan Allah yang turun, tapi rahmat Allah yang turun dengan rahmat para malaikat. Sama dengan lampu, dia tidak turun ke lantai, tapi cahayanya yang turun ke lantai di saat itu, maka lampunya tetap ada di situ, cuma cahayanya yang akan tembus ke bawah. Itulah yang dimaksud dengan lampunya sampai ke lantai. Begitu analoginya. Jadi aja takkeda no i Puang Allah Ta'ala itu sungguh capek, Allah itu bolak-balik. Inilah logikanya Salafi yang keliru, Pak. Iya, di Sengkang ini sudah banyak, di Bone sudah banyak. Makanya saya bilang, takkatani masse itu panritata, pesanna gurutta Sa'ada. Ulama-ulama kita di As'adiyah. Maga pije tu melo magguru nu makalelleang, namanessa ro salama'na gurutta. Ih, namanessa tu de gaga pagare-garena. Iyamitu nawedding yakkutananna rekko de namakanja amateangenna, namakaro kanja. Siaga eganna tau panrita napagguru mancaji walli he. Niga muridna Gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle mancaji walli. Semua sembilan orang itu kan yang duduk bersama, semua jadi wali. Pasti dia wali karena murid-muridnya jadi wali. Amakkiro. Iya ko iya meta curi balu teddu to. Kenapa? Siapa tahu majai matu ko mate ka. Yang dijamin kematian itu selamat hanya ulama yang sudah meninggal betul-betul terjaga. Yo bahasanaku ya, login PK mata matu cappana. Kan belum jelas. Iya. Iya ko sarubang mani makai kai balu, iya ko sarubang apa-apa, iya ko kajita 3 juta tasurang, iya ko katalo umrah, sikartoni nabawangi rewa. Iya, ko sarubang mani bawa, iya mani maya pita. Tidak. Janggot itu bisa dipelihara. Wedding yaleng minyak naloro malampe. Bisa. Tapi akkebatena siddi tau panrita tidak bisa hilang. Banyak yang menyalahkan amalannya gurutta, nasalahkan ni mabbarasanji, nasalahkan ni mabbaca doa salama, nasalahkan ni mattaksiae, nasalahkan ni mattahlilangnge, nasalahkan ni massiara kuburue. Semua ulama kita lakukan itu. Mamerajae nasalahkan, nasalahkan toni mammaulue. Saya cukup sedikit aja otak-otak aja na ndak usah pakai dalil. Akkada bawanni, iya ko majai ro mammaulue, iya majai ro mamerajae, maraja, semua itu dibenci oleh Allah dan Rasulnya. Tidak mungkin orang yang melakukan ini jadi wali. Iya benar. Iya kene nacecce Puang Allah Ta'ala maulie sibe sira mera, na dena nancaji wali gurutta itu gurutta Sada. Na dena nancaji wali gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, na iya najama tau-tau. Maccenne maccarama mauli lettu Kalimantan, lettu Pulau Sulawesi, maccenne lettu Sumatera. Maccenne mammaulu, maccenne mammeraja, lao massiara kuburu, mattahlila, mabbarasanji. Najama maneng, iya kene ero jama-jamangnge bida nacecce Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, na dena mungkin mancaji wali gurutta. Ko nacecce Puang Allah Ta'ala, tapi kenapa dia jadi wali? Berarti itu semua amalannya disukai oleh Allah dan Rasulnya. Ta coba ni gare bali, ya tosi rote to di matteangngi te mammeraja, matteangngi te mammaudu, engka ga ulamana mancaji wali. Sappa ni gare. Aja na takkacinga-cinga, massappa-massappa nengka gurutta he. Jangan sampai barakahnya ulama ini tercabut karena kita tidak mengambilnya. Apalagi atau ke mate maliwaseng okko tengngana anrewe. Tercabut barakahnya di tengah barakahnya para ulama. Iya, aja na tamabela magguru nengka maneng mopi gurutta, apalagi gurutta Prof Nasaruddin Umar kembali ke asalnya itu luar biasa. Itu adalah satu kesyukuran besar. Pada ko nateppaki Lailatul Qadar ini to Sengkang. Ulama-ulama kita mesti doakan itu. Barakka'na maneng mo gurutta ero. De nappettu pitung lapi tau panrita ko Sengkang. Jadi itu tu paddoangenna gurutta. Saya ketemu dengan muridnya gurutta, masih ketemu. Aga naseng, wettunna turun Lailatul Qadar, ya metoro paddoangenna gurutta. Pitung lapi tau panrita ri Sengkang, aja tapappettu ibu. Sekarang sudah lapis kelima. Nah, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf orang apa? Orang Wajo. Anu gese gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle kan orang Wajo. To Sengkang mah tuh. Ulama Sengkang ini luar biasa, Pak. Ini nanti apa yang menarik apa kita ngatang Sengkang. Iya. Nasiranna tau panrita kita mai. Mati itu jero cilinna jamaah itu lima kunru to pale atau apa je mena tarima. Nangka mana mau barakka ko Sengkang maja to malah to pale saliwa. Kan begitu. Makanya saya itu tidak melepaskan, mestinya kita kembali ke situ. Yang saya ceramahkan itu amalia-amalia mana mau gurutta uparewa kami kahe. Ulama maneng iya, iya maneng itu napake to panrita na salama. Masa de niaccio di lalenna. Aja na tuli melo kacenga-cenga dengan alasan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Aja na, iya gurutta de na kena salai Quran si bahas desa. Idi tomi atu tuli pusa. Iya. Tau makkeda itu kembali ke Al-Quran dan hadis pura takdim. Kita kan tidak pernah tinggalkan itu, ndak usah, Pak. Ulama dulu itu tidak pernah tunjukkan ini ayatnya, aga penasang. Jamai, nasaba taniana itu tugas sama sappa ayat. Pada ko tollo bottingnge, aja na takkutanang ko pannasue, aga paggamina sambala goreng, anre bawanni. Makkutanang maneng kenro mala lada, kenro mala lasuna, siaga lasuna napake, anre bawanni. Ulama begitu merumuskan hukum amalia, baru jamai iye. Aja nakkutana, aga hadisna, kenro hadisna, niga berarti. Oh, be, tennia jamammu iyaro lo mano maggalung, pigau iye, he, namalomo dalle'mu. Selesai. Sekarang jamaah selalu bertanya, mana dalilnya, mana hadisnya, sahih atau tidak, de'to kan jamaah. Kan begitu. Tapi de'to napa ko saya tadi? Mammulani. Ini saya wasiatkan ke anak-anakku yang dari Asadiyah. Itu penting. Saya termasuk orang yang sangat bersyukur karena cucunya As'adiyah yang mengajar. Gurutta kan Kiai Fathuddin Sukara alumni As'adiyah. Saya mengambil ilmu dari situ. Tidak mengambil langsung dari sanad langsung ke gurutta, kemudian ke murid-muridnya, itu tidak. Tapi saya bersyukur bisa mengambil ilmu dari ulama-ulama As'adiyah. Begitu aja, Bapak. Apalagi di tau kewewe rugi ladde'. Muliakan guru-guru kita yang masih hidup. Tapi makko memang tu, Pak, Bu. Iya ko tuo tau panrita maderri de' dijampangi. Mate pi tu matu nappa kita kajenna, weh, lebba bawangi gurutta. Itu kadang. Makanya upasengi, hargai pasangatta, hargai anakta, hargai keluargata. Iya ko kui bolae aja tanre ko de' tasipulung sibawa wija-wijatta. Kajadikan itu momen-momen yang paling indah. Podangi anakta ena, sukkuru ko nengka wettu makko manreki sibawa. Nasaba engka nengka wettu matu melo ko manre sibawa iya na de' nagaga. Maka gunakan itu supaya anak-anak kita akan mengingat selamanya bahwa saya pernah bersama orang tuaku makan. Aja ana'e manro ki olona televisi, lakkainna manro ko kadere, kai bainena ku ilalang dapureng, engka ana'na cido ku ilalang kamar, engka cido lappo addeng, engka noko yo bola desa kadaga. Iya. Ini yang hilang. Sehingga berkah makanan itu hilang. Iya. Ya biasa tomatoatta ko melo manre, nolli maneng ana'na, nolli maneng appona, engka maneng pi massulekka ko tu nappa maddoa, nappa manre sibawa. Mabela lasai makanja barakka, de' napaja napaturu dalle Puang Allah Ta'ala. Iya makkokkoe de' gaga. Manre ko dapurengnge cidi, ke kesena kadera cidi, ke tulung televisi cidi, mattangangi maggena toli timpu topa. Pabbunu tau matoa. Kalalu runtu pa anak-anak, massapeda maccenni, indo'na maccuri panre ana'na, lettu ko bali bolae namawa pirinna. Iyanatu yaseng tau de' namaccenni mana. Iya, nasaba anak-anak botting, anak-anak jajiang anak-anak, anak-anak didi anak-anak, anak-anak. Itulah kenapa Kementerian Agama membatasi umur pernikahan. Nasaba iya ko malolo ladde'i, anak-anak jajiang anak-anak, iyana anak-anak jajiang anak-anak berarti anak-anak didi anak-anak. Iya ko anak-anak didi anak-anak, anak-anak jaji. Iya, kan? Itu kuncinya. Ini penting saya wasiatkan, Pak. Sholat bersama. Aja nako mana masigi taro sempajangan. Nampakkan ke anak-anak kita sholat kita di rumah. Nabi itu, kenapa Aisyah mengatakan, sering saya sengaja menarik kain di paha itu sampai kelihatan paha ketika Nabi sholat. Itu untuk memancing supaya Nabi itu terpengaruh. Tapi Nabi tidak terpengaruh dengan itu. Berarti Nabi sholat di dekat istrinya, di dalam rumahnya karena yang sempit. Kenapa kita tidak ajarkan ini ke anak-anak kita? Kita sholat di kamar ketika ada anak-anak kita, dia akan katakan, "Bapakku dulu rajin tahajud, mamaku dulu rajin duha." Itulah kenangan terindah yang dia tidak bisa lupakan. Dan itu pembinaan karakter langsung ke anak. Iya. Iya ko tuli ma-HP ni makna. Risseng maneng urusanna to, mapeddi wettang iyanu ko Kalimantan, purana bo sepeda iyanu ko Surabaya, mapeddi isinna iyanu ko Bone, engka iyanu ko Juppandang, mapeddi uttuna, padahal laki-lakina jama-jama de' nisseng. Kan banyak ini. Kemudian saya wasiatkan, Bapak, akkibbuaki amala iya makanja ko cicengni ijama, na de' napaja ilolongeng pahalana. Lembaki matu pole ri tana siwaliye, kita sudah di alam kubur, tapi pahala terus mengalir. Jangan fokuskan ibadah yang tidak bertambah pahalanya. Karena kenapa? Umur kita pendek. Ibadah kita susah khusyuk. Banyak gangguan, maka bikin ibadah yang bukan kita yang lakukan setelahnya. Cicemmi ijama, imonrinna, tuli tama matteru. Aja na ijama pa nappa engka pole. Yasengnge tau sogi, yakko de nakkareso watakkalena napole dina. Yasengnge tau macca tuo, tandena nassempajang natuli engka mopa lari pahalana. Ini yang banyak orang tidak tahu. Mega tau maccami massappa dalle, tapi de macca tuo. Magai, napasipulung manengmi waramparanna ko lino nappa nasalai. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Iyatu lino addara-darakenna suruga. Berarti lino dara bolata kenreng okko suri monri. Iya ko engka paddara okko mi dara'na nataro taneng-tanenna, de natillau bolana, iyatu yaseng paddara sigilingeng otakna. Tapahanni? Jadi, iya nengka paddara okko mi dara'na nataro taneng-tanenna, de nengka naparewa ila bolana, berarti de nappunnai. Tapi, aga maknana? Iya ko engka tau mappasipulung waramparang okko mi lino nataro, de nakiring ila suri monri. Iyanatu tau de namacca tuo, maccami massappa dalle. Bikin tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na degaga bicara lino to tangkali. Dega. Kini isseng maga sijakna nallupai kita ko to mate. Hari ini mungkin orang menangis ketika kita wafat, tapi besok akan berhenti. Tidak akan menangis selamanya. Iya ko madecengi makkedani te labai tau kanja. Iya ko mabessaki, masekkeki, aga naseng tau, mateni tau sekke. Iya ko madecengi okko padatta rupa tau makkeda we kanja pa iyani. Tapi iya ko mega rampe-rampe maja isalai, aga naseng tau, to salama natu. Segere. Aga maknana, Bu? Degaga angka'na atutungengnge ko degaga boko tapassadia. Ulawengnge iyatu isaleppangngi pakewe degaga. Sebenarnya perhiasannya wanita itu semua sembunyi. De tu gaga pita, anting sembunyi, kalung sembunyi, potto makkalicu. De tu gaga pita, isubbu maneng itu perhiasanna makkunrai. Ulawengnge ko rantena kan ilaleng, anting-antinna ilaleng, pottona ilaleng tu. Iya makkokkoe saliweng maneng. Rante saliweng. Lettu ku setengah kilo. Itempele ku, majijirang okko. Engka toni ko gangka sikku. Engka toni cicinna sisapu-sapu. Engka toni mattempele ku, engka toni okko. Iya. Engka ikhlas dulu. Iya. Makanya upaseng. De tu gaga, Pak, Bu, de gaga. Tenang, gaga. Makkeda napoji ka lakkaikku de gaga. Mappasipulung lawang, idi napasipulung, pasipulungi mate ki mate bene monri malu. Manessa, namasa iya de nabbaine ko mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya, muidi aroane makkoto. Makkeda napoji ka baineku, napoji sani. Ketika mati, mungkin meninggal hari ini dia akan menangis. Besok menangis, 3 hari dia akan berhenti. 1 bulan, ketika mengenang hari kematian, dia akan meneteskan air mata. Pasang status di Facebook, sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan kami. Begitu cepat, tidak terasa. Engka duda yawa makkomen, "Sabar ki, Bu, nasaba kasi." Nyenyo. Kan itu, Bang. Semuanya akan dilupakan. Aga naseng gurutta, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko, tauleangnge murennuang buta rapako. Anakta, engka ga anakta takkiri lo Jepang, massikola takkiri lo Jakarta. Kapan dia menelpon bertanya, madisi-disi moki, Mak? Tidak pernah. Iya mi natalipo ko cappu idina. Engka kirimangnge lettu, ma SMS mani, "Alhamdulillah, terima kasih, Mak, engka kirimatta." Tidak pernah bertanya. Idi tuwe makkokkoe, tuli macculo pengajian, sapami Isra Mi'raj, mega kanaiki, akkasiaga tasiareki burukna tau matoatta iya mate dalam 1 tahun. Palingan dua kali. Idi lagi mappahangngi agama, kedua ni lao massiara kuburu sitaung, apalagi anakta de nappahang agama. Nawa-nawai gaga. Engka ga yappunnai kira-kira ko degaga tania di bawah. Manrasaki? Manrasaki. Itu saya wasiatkan ini, Pak. Nasaba de nasadari tauwe. Mega to de namacca tu, Pak. Macam apa 10 dalle. Dia tinggalkan semua. Dia itu gaga. Isalai nallage bija-bija monri itu icalla. Jama-jama mate. Ini nattahan engka gaga Cina engka pabbalu dorian, meki melli dorian, tadi 1 juta ya ketengi. 100 sabbu dorian yang makan we, itu pelina, padahal 1 juta gini. Nasekke pengale. Demi aga, melo pasipulung inangka naliang angka, anak namona nawa-nawaiya, sisenna mate de gaga sepuri palaki. Aga yakkunna, Pak. Nah, acilakappa idi ko de gaga wakkapa tokko assadia. Acilakappa. Makkapala korangnge nana koro nonroi kamarae malolongengngi pahala. Massempajangngi nana malolongengngi pahala, massikkiri nana malolongengngi pahala. Matinroi pakkapala korangnge malolongengngi pahala. Tempat yang kita siapkan terus mengalir. Iyanaro riaseng tau macca tuo. Nasaba mateni na de napaja lari pahala. Iya. Aja na talo umrah malao lisu. Tapi ketellu sitaung, pajai. Ciceng na jokka sitaung. Ko meki jokka sitaung, ciceng na. Magai, umrah itu ibadah pribadi. Taparessai eppa passaleng sebelum jokkaki. Nomoro siddi pakeang melo dibawa. Nomoro dua massu moga sekke'na di melo dipake lao umrah. Yang ketiga de to gaga anre hara tanre. Yang keempat de to gaga tau tewa sisala. Iya ko engka tau tewa sisala talo siarai Nabitta, aga naseng Nabitta, la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin. Iya ko naliwengi tellung esso de musewa ada pada murupa. Wassakkareng ko naseng Nabitta. Maccenneki ko Ka'bah, labbaik Allahumma labbaik. Makkeda Puang Allah Taala, la labbaik lak, degaga mulli ko lokko nanu macaré pemana mubawa. Lebih bermanfaat 38 juta atau 40 juta kita masukkan ke pondok tahfiz, kita masukkan ke pondok-pondok pesantren. Napake mabbangun nonroi anak-anak yang massikola. Ilmu itu pahalanya mengalir terus. Mateki matu, tania anakta tonroi maddennuang, tapi ada orang yang terus mengirimkan pahala. Yenrekengngi umrah 40 juta. Iya ko de ditarima umrah manrasaki, iya pe ko itarimai, pahalanya terbatas. Selesai umrah de na mungkin tattamba, nasaba ciceng lari pahalana, iya mi ko ijamai. Selesai dikerjakan, stop. Iya ko sisebbu pahala talolongeng, iya mitu tabawa ko suri monri. Tapi iya ko tawakkapakengngi, maka dia akan mengalir sampai dunia kiamat. Itu de napahami tauwe, Pak. Jangan sampai nikmatnya berumrah melupakan ibadah sosial. Magi Nabi Musa ditegur oleh Puang Allah Ta'ala. Karena ibadahnya sudah sholat, sudah zikir, sudah baca Taurat, sudah baca ini. Tapi Allah mengatakan itu belum istimewa. Kenapa? Karena dia belum bersedekah ke hamba-hamba Allah. Nasaba itu sempajangnge untuk alemu mi Musa. Itu puasai untuk alemu. Mana untuk hamba? Belum ada. Mapparingerrangngi tuli malao lisu lao umrah. Pa engka tau, Pak, tabe kepala umrah padahal engka silessureng de gaga engka nampuna. Made nalengi ro di napake mammodala, napake passikolai anak. Liwa tanre nappalanna daripada kita bolak-balik ke sini. Dan umrah itu ibadah sakral. Kalau saya sebaiknya dilakukan sekali, hanya dua kali lah. Dalam hidup ini tiga kali paling maksimal. Nabitta potensinya umrah bolak-balik, tapi kenapa tidak Nabi lakukan? Karena dia ibadah sakral. Kalau ada ibadah sakral itu dilakukan berulang, maka sakralnya akan tercabut. Magi, Pak, walengngi contoh, magi Idul Fitri, Idul Adha, namarota malleppe, nasaba kedua misi taung. Kene minggu-minggu ite malleppe, nasiladaki molli ite de mellau. Iya. Apa makkeda iya ko to maupa kui dapi mopi allepperengngi. Pokokna iya maka subuh dio. Nala baju tu namelli topa baju baru. Katabbere, Allahu Akbar, Allah, padahal de nappuasa. Iya. Padahal wajib puasa ibadahnya itu sunnah. Tapi kenapa dia? Karena itu ibadah sakral, karena hanya sekali 1 tahun. Seandainya sholat Jumat, ciceng tomi sitaung, penno to masigi e. Kenapa? Karena dia sekali. Maka umrah itu bisa sakral karena dilakukan tidak berulang-ulang. Dena pada nikmatnya orang yang berangkat pertama dengan kedua, ketiga. Itu pasti beda. Kenapa? Sakralitas ibadah itu penting. Sijanna lebih, jolo-jolo. Di De to betul mepajai. Kenapa sih jadi? Kemudian upasangi, itu tadi saya mengatakan, mesti engka ibadah makkoro, Pak. Ciceng minjama, madennung pahala. Iya. Sebenarnya kita yang kumpul di sini, engka massidekka dui, napake aga, menyiapkan makanan, menyiapkan minuman. Tasekami cedde, appalanna iyaro, 40 essona, 40 wenninna naseng Nabitta, nappa cappu iyatu anrewe, yanrewe, wae rinungnge, taggoe ciceng. Selama orang itu sholat, maka kita selalu mendapatkan doanya para malaikat. Iyanatu barakka'na ko to mappanre. Makanya ko engka acara makkua, usahakangngi nengka andilta massidekka. Mestinya je, Pak, irobai. Aja na dipassadiangengngi beppa kota tauwe. Iyaro tau engkae bawa dua. Iya. Aja na dipassadiangengngi. Saya ada kampung saya tempati, Pak Bu, ceramah, de gaga napassadia panitiae. Tauwe ni bawa iyaro tau engkae, nappa napasisele oke sideppena. Naseng tade engka iya ubawae pole bolaku talenna, lam sisele. De nanre ciddi, iyanaro tassele naro jadi massidekka. Yo ko idi mabbage nanre te yalai dua. Kan gitu. Dan ingat, Bu, itu bukan makanan halal, itu haram. Mabbage kue kotak tauwe, natalai dua, itu haram. Namanya haram li ghairiha. Kalau haram li zatiha, bendanya, darah, bangkai, anjing, itu haram li zatiha. Ya ko haram li ghairiha, halal bendanya, tapi prosesnya. Ciddimi nalengi tauwe, tapi yalai dua, makkeda takkala. Engka tau macca. Ciddi tongeng ni bawang rewe, tapi napalette isa'na. Makkunraiye biasa makkuaro. De to nakkuaseng. Oh, ko mero kampung na tau. Oh, malempu mana, makanja mana. Iya, makanja mana dulu ko dega. Masiri memang ni malai dua de. Iya. Hati-hati. Iyanatu ko nanrei anana'e bawai rewe, makkeda anana'e rennuang, makkeda meki panreangengngi. Anu de nabbarakka ibawa rewe. Silladdaki doangi wija-wija de namadeceng. Anu hallala lagi maderri mapettang mopa. Apalagi ko anu masalah memang. Kullu lahmin nabatin haramin fannaru aula bihi, katanya. Nanre lakkaiye de namadeceng. Tuli masumpa pappeneddinna. Baine manre capang talinga pangaja. Mage anu masalah. Aja. De nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate. Akkapitu maccenne malaika, iya ko de nala gaga pasti metta sara. Iya ko maccenne malaika na de mopa gaga naruntu, maka akan mengalir air dari ujung punggung itu sampai ke surga seperti air es. Itu tanda bahwa rezekimu sudah tertutup. Aja termasuk semua ditakdirkan ya Allah. Dia tuh le pertanggungjawabkan, Pak. Engka tau di palapa karoma nasirikeng isi. Dijamu makan daging kurma, nengka isinna maggoro, nakare'i kanuku de melo iyaro dagingnge. Dia pulang ke rumahnya, dare'na tauwe nola. Naleppa seppi di palapa karomana tauwe nasirikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga karena meminta pertanggungjawaban mencari pemilik kebun itu di padang mahsyar. Di palapa karoma. Maka pai di lassena te jemmu bawang. Rambutan yanre bawang. Mappammula cappa'na pasa, lettu cappa'na pasa. Maccoba naseng alena. Iya. Tenang-tenang itu. Aja na isa'na lino, isa'na nabawa Sengkang, ipammessang okko Sengkang. Tau ciddi isappa, nulle sesso siwenni de taruntu. Na sininna isa'na lino, engka maneng okko padang mahsyar. Mappammula to mate pammulang, lettu to mate paccappureng. Iya ko siddi sangkutatta na tau isiddi isappa. Rejjinna, aga naseng Nabitta, 5000 tau mallalengi lao monri nappa mudapi cappa'na marisangi monri. 3000 tau mallalengi lao benne nappa mudapi cappa'na marisangi benne. Ya, ko engka masalahmu dengan satu orang, berapa ribu tahun kau menunggu untuk masuk di hisab. Makanya aga naseng Nabitta, usahakan na degaga sangkutammu mate. Ya, ko engka tau mate nengka inrenna aja mulemma iko degaga tanggung. Kenapa? Karena itu akan tersiksa kelak untuk mencari kehalalannya. Salama ko lino wedding mopa murusu-rusu memang. Makanya ko engka inretta, engka pappinretta, pada-pada nahalangi kita masuk surga. Mega tu tau salah paham. Ya ko engka tau makkeda engka inrenna yanu ko ya nasedde, ya ko pesso ri monri to mappasilolongeng. Tau de napaham ya. Magai, inreng pappinreng dua-duanya menghalangi orang masuk surga. Iya miko inreng itajeng ya dia makkamaja, ya ko pappinreng itajeng ite makkamaja. Dua-duanya tidak bisa masuk ke dalam surga kecuali selesai. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau maafkan, engkau putihkan utangnya, itu lebih baik bagimu, kata Allah. Itu Al-Quran. Magai, supaya de nasessa ko mate ko sorimonri. Ya nengka tau makkeda deo, ko pesso rimonri to pas mampasilolongeng manrasa tongeng. Iya. Pada ko engka tau, idi melliangngi tike, idi punna dui, idi melliangngi tike, tapi ero tike alena makkatenniwi, de nacocok to tama nasaba engka koro. Aga ipau, bikene usalasaikan memang. Makkotitu matu ko sorimonri. Makanya ko engka nita ninreng tauwe, Bu, tattoka baniati. Tawasiakkan ko anakta. Aga tapodangi anakta, enak engka tu yanu pura minreng idiku 5 juta. Iya ko nawaja ina alai. Tapi iya ko de nulle mpajai uhallalakeng supaya de nahalangi ka matu ko sorimonri. Aja mo tapodangi ro tau minreng, de tongeng tu nawaja. Iya. Naposipa. Asal makanja saja. Iya, tapi mesti kita niatkan memang. Tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, eh Puang, upinrengengi kasi. Ubantu. Iya ko nawaja utarimai pada, iya pekko de nawaja uhallalakengi supaya de nahalangi ka matu. Serius, itu kunci. Enaro nasa Puang Allah Ta'ala, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu, kata Allah. De nasessa ko. Makanya saya wasiatkan bahwa hidup ini, Pak Bu, kita mau ke mana ndak lama. Iya. Nappa niangka barakka'na, aja tamasussa. Nabitta makkeda, iya ko ninrengi te dimu, berapa dia pinjam, dia tidak bisa membayarnya. Sitengnga iya tu, passidekkamu sessu. Iya ko 5 juta dita ninreng tau nadapi wettunna waja, de nawaja, 2 juta sitengnga passidekkata assosso. Makanya engka tu tau mappinrengengi dina, de narewa iya tu, de naparewa, padahal engka dina iyaro tau, makkeda, "Iya, tadde aja tau bangsana de nawaja inrenna." Namakamoi gadina, magero de namewaja, sengaja ditahan supaya kita punya sedekah di hadapan Allah. Iya. Makanya itu sahabatna Nabitta ko nappinrengengi dina Nabitta waja kan, "Ah, pake mui jolo, magi naseng namanyameng tu dia kau lolongan pahalana." Yo, pu ini to sisala. Tapi engka tongeng je tu tau minreng pak mata cigau. Ya, mina makanja bicarana ko pioro te ko madde de sisa na waja. Ini jadi masalah juga. Makanya usahakan. Yang terakhir, saya wasiatkan. Karena ini perjalanan hidup, Bapak. Usahakan ambil hikmahnya Isra Mi'raj. Di sini ada temanya, menguatkan akidah dan keimanan. Sempajangnge najagai teppe. Nasaba tau mateppe itu massempajang. Jika keimanan itu kita sudah jaga, insya Allah akidah juga kita terselamatkan. Makanya upasengi dua papaseng. Namo maga reppata jama-jama linota, ko dalle mota sappa, pappisauwi ko tama sempajangnge. Magai, iya tu sempajangnge punnana dalle yewa siurusu. Iya tu jama-jamangnge dalle mi sappa. Aja na gara-gara massappa dalle, muallupai malekkoe dalle. Mega tau de nasempajang gara-gara mabbalu, naseng mareppaki mabbalu. Ayyaseng, na mabbalu ko dalle mi musappa, iya ko massempajang ko loko siruntu punana dalle, mana kamu salai murusu'ni dalle gara-gara dalle musappa, tabbali kapang. Kan begitu. Jangan sampai kita melupakan yang membagi rezeki gara-gara hanya mencari rezeki. Tassalah kita. Yang kedua, jangan sampai menggadaikan salat hanya karena persoalan kecil. Makanya makkeda gurutta, usahakan ina sempajangnge matoro, aja naiko matoro sempajang. Iya, ko iko matoro sempajangnge, mepi tu assara massempajang loro. Tapi ko sempajangnge matoro ko iya natama wettu e sijang. Tunduklah pada sholat, tapi jangan menundukkan sholat. Nah, pa itu sempajangnge nilainna, oke tu maddekke. Namo maga ganna amala'ta nasa gurutta ko de massempajang, de na diga nilainna. Ika linolo maneng. Karena sholat itu satu, yang lainnya nol. Puasa e nol, sakka e nol. Iya ko puasa massakka ni, massikiri ni, mangaji ni, nol tambah nol tambah nol tambah nol. Nol. Namo sisebbu ko nol tambah nol tambah nol tambah nol tambah nol tambah nol. Nol. Tapi iya nengka sempajang, massempajang ko massikiri siddi tambah nol 10, mangaji ko siddi tambah nol tambah nol 100 ni. Jadi engka maneng angkanya tiasa as-shalatu miftahu kulli khair. Iya minta bukka sininna tu decemmu nasaba sempajammu muda. Iya. Kan itu. Dua mitu ko gagae, Pak, lima he. Lima rukun Islam kan, syahadat, sholat, puasa, zakat, naik haji bagi yang mampu. Ya ko engka gaga ya ketemu. De ta haji, belum jatuh. De ta puasa, belum jatuh. De ta passu sakka, belum jatuh. Tapi syahadat siba sempajang. Ya nalegga cije pasti buang. Artinya, nilai hidupmu tidak ada ketika syahadat dan sholatmu sudah hilang. Itu kunci. Jadi, ko meki makkatenni hukum itu kunci. Penutupnya aga, upasengi, nappesengngi Nabitta. Gurutta Kali Sidenreng pun sebenarnya sudah menyampaikan ke saya. Enak, jamai sempajangnge sesuai kemampuanmu, maksimalkan memang ni sesuai kemampuanmu. Nessa mo Puangnge makkeda siko memang tomi tu pakkuliah. Nasaba alena mato malekko teppe, iyami melo nita Puang Allah Ta'ala, atinulurenna atae mangolo lao ri Puang. Tania to sukkuna sempajanna. Karena yang memberikan keimanan itu adalah Allah, yang membolak-bolakkan hati manusia juga adalah Allah. Jadi aja takkeda gitu kagungan sampai tidak, tajamai. Magai, okkopi Nabitta matu maddalari millau passukkuna ibadata. Yang penting tajama. Makanya itu to mabbere jama, sempajang parellu, ko sempajang sunna bawa rewa lo bola. Aja nokko mana masigi. Nabitta mamparani sahabat, "La taj'al buyutakum maqabir," atero bola maju paji kuburu lomi. Bawai, bawai rewa sempajang sunna. Makanya ko puraki massempajang isya, taparewa lo bolata, okkopi bolata massempajang sunna. Puraki massempajang loro, parewa lo bolata sempajang sunna. Aja nokko mana masigi jama. Meki mangaji, rewa ki lo bolata. Aja nokko masigi mangaji. Kecuali menunggu waktu di masjid, okkoki masigi mangaji, magai, iya masigi onrong mabbarakka. Maega ni malaika, bolata ni mega setan. Ina tu nakkeda Nabitta, "Aja umpaciki, burulongi bolamu, monroi matinro, monroi manre, de monroi makessia." Itu ditegur sahabat karena sholatnya di masjid. Iya, tabawa rewa. Makkiro to, bolata idi mega setanna, nampa kita mi paccio memeng. To? Itu matanra mato tiji onrong ini, kayak malaikatna iya nangka onrong, onroi na magampang, matinro mega malaikatna itu. Iya, iya metu tanrana malaikat. Iya ko meki missengi makkeda engka malaika, makkeda to panrita ko meko missengi ganna malaika, iya na magampang matinro matammu ko pigau ko deceng malaika, iya tu tania setan. Tania setan, malaika iya tu kega wettu, masikiri, subhanallah, subhanallah. Wih, makkomo macenne, macenne, taddenna bawang bilang-bilang. Ih, taddenna siaga ni ronna. Kenapa? Karena orang yang berzikir didatangi malaikat bersaf-saf. Yang kedua, kapan? Ketika kita membaca Al-Quran, nappa tellu lampa ibaca, wih, sigaru-garu di mata. Kenapa? Karena para malaikat itu berkerumun mendengarkan ayat suci Al-Quran. Kega wettu? Ketika sholat Jumat, khatib naik di mimbar, de nulle tahan cakkarudue. Kenapa? Karena malaikat rahmat sudah masuk ke dalam masjid. Mana lagi ketika di subuh hari, gampang ladde matinro mata, karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang itu ketemu. Kega siwettu cakkaruduki, narekko mangkalingaki ceramah, karena malaikat juga ikut di majelis-majelis ilmu. Iya, makanya mega cakkarudu. Iya. Iya kan? Tapi magi ro pakkandangnge ko bola rondangnge. Lettu subuh tette 3 de na cakkarudu. Bahkan nagattu sandala ko do cili, nacipi pacipi sesa do cilina, de na tinro. Magai? Karena malaikatnya jauh. Narekko engka bola tonroi, de na memang tinro matatta. Itu tandanya jarang malaikat di dalam rumah. Iyanatu nakkeda gurutta, "Tamaka bolamu, de jaga hawa-hawa malaikatna." Karena panas perasaannya. Itu bisa dideteksi. Namo maga pallana cuaca ko tu saliweng, iyana to tama masigi, namo dega AC-na, terasa sejuk langsung. Magai? Karena di situ hawa para malaikat. Magampang tu, iya nengka kamara yonroi na cia matinro mate tuli lala-lala mate lettu tama benni matinro mana jete de. Seta-setangengngi bolata. Apa idi mato makkibua bola, pasigaru kamara sibawa WC. Iyana tabbukka WC we, lari tama kamara setangnge, to tama WC, Allahumma minal khubasi, Allahumma inna a'udzubika minal khubasi wal khaba'is. Massu setanna lari lokki kamara. Itu gitu. Laka si kamara mati to masuk kasi setangnge, ko tega idi mato makkibua setangnge ko kamara, idi mato tamai. Idi gaga nasa malasa kaji ustaz mulai bali bolaku la setannya bali bolamu, setanna WC, musi bola-bola. Kan begitu. Apalagi ko tabbukka i matteru, de gaga mappasa setangnge ki laleng kamara, jangan tidur. Nasaba magi idi mato makkibuareng onrong. Akhirul kalam, Allahumma bi ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.